järele. Sõime auto kätte ja ainuke erinevus on see, et käigukang on siin koha peal. Keskelele midagi ja päris suur ja mahukas auto. Ja väga suur auto on tõesti. Ega mugav ja ilus ja nii et... Nii, see on meie auto, eks ole. Väike kutsu tahti käima, toijad lukku peal. Ja uks avaneb automaatselt. Ja suuga vaadake meie korralt autot. Meie salong. Ilus salong. Ja kaks kohta, kaks kohta. Ja on kaks kohta. Ja on kolm kohta. Ideaalne see. Sinna me Tapala juba. Hurra! Jõudsime Tapala. Vaatame, kus me oma õhtuks jõuame. Kell on 4 hommikul ja me nüüd hakkame minema. Kell on 4:30 ja sõidame. Kell on 6, mul on hea natuke ära. Ja me juba sõidame Viljandist nii kaugemal. Meil on esimene peatus. Puhkve peatusega mine. Jõudsime Leetu. Oleme graafikus. Sõit lävesti. Meil on peatus esimene Leedus. Ja nagu te kuulete mu häälesi, mul on vähem tehega ära, ma sain teed. Tõin kohvi, nii et asja hästi. Jõudsime Poola, vaatame tee maksud üle ja lähme üle siigi Varssavasse. Ja mu hääl on täiega ära. Ma teen su tokusid. Meil on praegu järjekordne puhkepeatus. Me oleme täna nii palju sõitnud. Reaalselt hommikus saati. Martin on seal. Tere. Jah. Nüüd Lodži ja Poznani keske kusagil maantäärs hotellis. Ja restoranis, nii et me sõitsime 16 tundi kokku ja nüüd oleme siis esimeses ööbimiskohas. Tere hommikust, oleme siin hotellis, kus me näeme hommikus sööma. Pildal ei ole häält. Millal on? Juba on teinud päev. Samal on. Ja magasin väga hästi. Ja me läheme hommikus sööma, nii et Pilda viime nüüd kohale. Me oleme nüüd Poola ja Saksamaa piiri peal. Me tangime, kuna Poolas on odavam kütus. Ja siis lähme Saksamaale juba. Ja mu hääl on ikka nii rõve. Me oleme juba Berliinist mööda sõitnud. Ja liigume Bremeni poole. Ja me just panime hotellile. Me siin. Hollandis täpsemalt. Tuud tagasi Karl suure aegadesse. Nabildi keskmesi domineeri sadam, nagu näiteks Hamburgis, pigem vanalinna. Me saime kiire 5 sekundit pausi endale. Kõrta kõige seal Mäkkis. Jah, et Mäkkis käia ja pis. Me oleme Bremenis. Juba Bremenis. Me nüüd sõidame Hollandi poole.
Me lähme kuskil Hollandis, kus on 30 kilometrit nagu tee kahe nommiga vahel. Üks meri, ühel pool on meri, autode ja seal pool on meri. Läsime hotelli, lõpuks ometi saame nüüd varsti maga minna, siin on mega ilus. Jääda sinna poole, kus pudetele sealt maadud. Nii, me näitame tänast hotelli. Siuke väga lihtne. Hommikust me lähme praegu sööma ametis ja siis startime kõige poole. Hommik! Me alustame nüüd sõitu Amsterdami poole. Võtsime ühe suuguse huvitava poe, kus me osime kooki. Osime väiks kooki, see koos nõu kooki shop. Me jääme hinnata teise poole. Oleme Amsterdamis ikka veel. Ruges oleme meie praegu vartinud alaisse. Prantsusmaal, riik number 6 ja lähme hotelli. See on siis tänane hotelli luba, keski budget, see peab ruttu maalunud. Kardime nüüd Kresi poole, 18 poole, siis on rännikulaulu jäädus.
Näeme kunagi. Saame ujuma. Inglise rannikut on näha, väga ilus vaadata, nad on kudunud midagi. Näitame teile ka. Me lähme ookeanisse ujuma. Ei, me kõnnime kilomeeter vee poole. Jah, sest see vesi on seal väga kaugel. Oleme ookeanis. Ookeanis. Ilm pole kõige parem, aga lähme ujuma. Aga meil hakkas siin vahepeal väga vihma sadama. Ja nüüd me siin üritame vihmaga jõuda autosse. Kaheter hotellid, me võtsime praegu mingit cheap budget kohta kusagil reisi juures. Starbucksi kohti, mingi iirise ja pähti. Meil on Reisis katedraali juures. Kõige ära, me käisime mingis restoranis sõmas, nagu te mõtlete videoklippidest. Väga tõit oli ja nüüd lähme lõpuks hotelli poole. Jah, me veel ei tea, milline see on ja kus on. Okei, me teame, kus see on, see on mingi kilomeetri raadises. Suht siin linna sees, see kirik kastab siit isegi. Ja meie vanemad on lihtsalt aga. Teekond Pariisi jalg nüüd. Me oleme nüüd Versailles. Tegime siin, mis on su kõrval kõik, me vaatame lossi. Versailles lossi üles. Läksid juba sealt üles, meie üles täna ei lähe. Meie läheme Louvre. Jah. Louvre.
Pariisi vabadusaugamba juurde, see on minivariant siis sellest, mis on New Yorkis. Ja järgmine reisivideo tuleb juba päris selle kujuga. Bussi peale me võtsime endale selle hop-on-hop-off mingi bussi, sest et taksahinnad olid, tahtsime minna Eiffeli juures Louvre juurde ja see oli 19 euri, kõige odavam hind taksal. Ja siis me võtsime tühja kahe, meil on nagunii või tagasi ka liikuda, et odavam ja mujale ka veda sinna juhikaarde juurde ja ladureisi tahame. Ühes on minu peab laadu. Et mõtlega, ma oli osta 38 euroga rendist see bussi pilet, millega saab vaadata nagu liitnel ja kõige muud ka võib-olla mõistukub. Me oleme praegu mingi hästi rikaste riiete poodide tänaval. Kallite. Jaa, kallite, mis mõtte. Rikkad riided, ratsa rikkaks. Väisõnaga, esimene on räiged ühendus, räiged ehitustööd. Nagu siin ehitatakse midagi, seal renoveeritakse. Ikka kogus me käime hetkel ja renoveeritakse riieta. Starbucksit. Me vahepeal käsime üsime mulle koti, kuhu panen õhtul kingad, siis mul polnud kuskile panna nagu asju. Ja nüüd me oleme Starbucksi järjekorras. Ma liitsin suksa üli ägeda koha. Ja ootame nüüd bussi, siis ilusa äärad. Mul nähel veits tagasi, aga pole veel hea. Ja siis me lähme sõidame bussiga lihtsalt mõõda Pariisi ringi, tahame näha Louvre'i. Ja siis lähme mingi hetk tagasi Eiffeli juurde, mis asub seal. Ja siis lähme kokku meie vanematega, ei saa nuhtus sööma. Vaatame minna kõrsema. Korra peatus, me tegime ennast korda kõik nüüd ja noh, ma üritsin seda korda, ma üli ära põlenud ja nüüd me lähme Eiffeli kapitaliga, me üritame lukka veel hoida, aga nüüd pole nagu nende kalas.
me oleme jätkuvalt Pariisis, siin Eiffeli torni juures ootame õhtut, mis torn läheb põlema. Me ära selle setendava tornikese lõpuks. Ja nüüd me kõnime autosse ja siis me lähme... Täidu pildi ka. Meil oli väike segadus kõige lõpus me elame. Aga meil on kolm tuba. Meil on kolm tuba. Üks tuba. Teine tuba ja kolmas tuba on juba päris suure voodiga, mida võitsime endale ilmselt kõrgelt. Võt, tšukene, täts okei. Täna hommikusöök on meil mingi kebabi koht lihtsalt. Me oleme Epernais ja me tulime mingisse toidupoodi või mingisel leklõpki. Tegelikult pidas siia minna veini mõisedesse, aga vihma uuest sajab, ma ei tea, kas seda on näha. Aga räige vihma on ja me tulime võib-olla poodi, kus vihma ei saja. Meie tänane puhas kõik ja koogid. Dominique, nique, s'en allait tout simplement Routier, pauvre et chantant En tout chemin, en tout lieu Il ne parle que du bon Dieu Il ne parle que du bon Dieu Chez Dominique et ses frères Le pain s'en vint à manquer Et deux anges se présentèrent Portant de grands pains dorés Dominique, nique, s'en allait tout simplement Routier, pauvre et chantant En tout chemin, en tout lieu Il ne parle que du bon Dieu Il ne parle que du bon Dieu Dominique vit en rêve Les prêcheurs du monde entier Sous le manteau de la Vierge En grand nombre rassemblés Dominique, nique, s'en allait tout simplement Routier, pauvre et chantant En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu. Dominique, mon bon père, regarde-nous ça. Me käisime... Perrière, selles paari putiilis maitsmas väga märkid hea sammust. Nagu tõest nägid, see hakkab nii kiiresti pähe reaalselt. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu. Ma mezzo. Linna, vaatame siin seda elu.
kiriku juurde. Selle massiivse kiriku juurde. Ja nüüd me lähme otsima kohta, kus saaks süüa. Meie rõdu on seal, minu vanemate seal ja Martini vanemad on seal. Ma sain endale väga suure, ekstreemselt suure tõuse, aga on hästi istutne peagu. Nende põlved on lõual. Ja saime vahel kaardid, oota, kaardid saime. Ja me paneme need posti ja loodame, et need seekord jõuavad kohalega.
on aeg minna, on kõsserile. Ja mul on nüüd juba uuesti sama otsikus kogu olnud. Ideaalis oleks reeduga, ma vist nii kogu leidu. Põhjus, miks ma pole täna filminud, on see, et me oleme tervepäeva sõitnud ja just meil Poola ja meil on hotell siin. Sõigil ära ja tänane päev on lihtsalt autosõit kuni Eestini. Ja. Peaks jooma. Ja. Nii et ma arvan, et rohkem ei filmile, et meil oli väga tore reis ja siin võtetada video ära.